Was wirklich hinter dem Projekt Seuche steckt, ist noch unklar. Vor seiner Gefangennahme konnte der Informant Brauer nicht aufdecken, was es war. Er hatte aber eine Spur. Ein Versorgungsdepot in Siwa, das Vahlen aufsuchte. Wir wissen nicht, ob er dort sein wird, aber dieser Mann liebt es, alles ganz präzise zu haben. Vahlen wird jedes kleinste Detail geplant, disponiert und aufgeschrieben haben. Ich muss es nur finden. Brauer war sehr nützlich. Er hat mir die Standorte von Vahlens Büro und die der deutschen Lagerhäuser genannt. In der Stadt gibt es außerdem ein paar gute Stellen für Heckenschützen und einen alten Schmugglerstieg. Am Boden wird es nicht leicht, aber irgendwo in dieser Stadt werde ich finden, was wir suchen. Okay, Freunde, idyllisch geht's weiter. Und wir müssen jetzt in die Altstadt. Und die befindet sich da vorne irgendwo. Pass auf, Altstadt. Ja gut. So weit is es ja gar nicht. Hey, da is er. Die Messerschmitt. So, da is schon der erste arische Pappenheimer. Und wo einer is, sind noch andere. In den meisten Fällen. Warte mal. Da gehen wir über die Flanke. Da haben sie eine Flak. Das hat der gesehen? Ja, der Depp. Scheiße, geht schon gut los. Panik in den ersten Minuten. Wobei, der war ein bisschen spät. Wachsam bleiben! Nur weiter. Aber hallo. Ich glaub, das Denkvermögen hat nicht erhöht. Da steht der Wachposten. Ich glaub, der war spät, oder? Das hat er gehört. Eindeutig gehört. Aber da bin ich flutsch schon weg. Bevor das Chaos ausbricht. Es ist vorbei. Ja. Was zum Teufel? Ja, was zum Teufel? Find ich gut. Er gafft da oben. Da fliegen die Brummer rum. Der Herr Offizier. Mal dort, mal hier. Hoppala. Ich mein, bringt der Optik ja nix mehr. Da is noch einer, der Panik schiebt. Der Herr Offizier, das hat er mal dumm mitgekriegt. Ja gut, am Nasenloch vorbei. Du, so mal. Den Kompressor. Kommt genau richtig. Wobei. Wenn ich abwarte, kann ich meine Schüsse maskieren. Maskieren und massakrieren. Ja gut. Das war's mit der Maskerade. So, der liegt hinter der Mauer, auf der Lauer. Da drin hammer bissje Munition, gell? Hoppala, was is jetzt? Eine Verpuffung. Ja, da is noch einer. Ja gut. Ja, dieser der einäugige Willi. Kann passieren, gell? Im Eifer des Gefechts. Ja, pass auf. Da rum steht die Flak. Und ich mag wetten, dass die weg muss. Was war das? Der ist im Weg gestanden. Zerstöre die Flakvierling-Flugabwehrgeschütze. Dreimal. Aha. Ja gut, wenn mer grad da sind. Wobei, man könnte ja mit dem in die Luft springen, oder? Gleich drauf. Wir machen das stilvoll. Oh, du lieber Gott. Der Typ mit dem Panzerschreck. Was sagt er dann? Hat er mich gesehen? Nicht, oder? Keine Spur bisher. Verstanden. Jetzt nur nicht unachtsam werden. Ja, pass auf. Er kann das Hirn von der Wand kratzen. Habt ihr das mitgekriegt? Nicht, oder? Könnt ihr was erkennen? Pass auf, die Fassel. Was zum... In Deckung! Zum Teufel steckt der? Du, sag mal her, da hinten der Turm. Da ein Sniper. Aber hallo. Eindeutig versenkt. Wer? Ja, pass auf, da hinten hätt ich doch ganz gut ein Sniper-Versteck, oder? Wenn du mich fragst. Ja, pass auf, jetzt möcht ich da hinten zur nächsten Flugabwehr. Da drum wird ein Nest geben, aber das brauch ich gar nicht. So, ein bisschen verbannt. Spricht denn da rum? Ach so, Mikrodome. Das da drüben ist mir nicht geheuer. Ja, pass auf. Deckung bleiben. Ich hab irgendwo doch die Vermutung, dass da hinten ein Sniper ist. Oh Gott, jetzt seh ich nix mehr. Ohne Sonnenbrille. Das war Munition, gell? Eine ganze Handvoll. Da rum steht einer. Da war der Kompressor. Scheiße. Da kennten se überall sitzen. Es is zumindest a Gebäude von de Nazis, gell? Aha, da sin se.